Buen sábado. Vamos a ir a la natación de la nena. Y luego de ahí quiero ir a la tienda a ver qué hay para comprar cosas. Le quiero hacer un regalito a mi suegra. So quiero hacer eso y también quiero a ver qué hay, pues, porque casi no salgo. Casi no salgo, entonces quiero ver qué me hay. Pero me voy a llevar la tarjeta de los que me regalaron los nenes de mi escuelita. Y de ahí voy a ver qué me hallo, porque la verdad, creo que necesito eso. Ya comimos a Golden Coral. Pero no grabé porque olvidé mi cel. No, puedes ver los piecitos del nene ahí. So cute. Y aquí está la otra nena. I think it's this way. Y ahora vamos a ir a la tienda a ver qué hallamos. Además tengo si lo puedo sacar. Bueno, este no es. ¿Qué? Oh, tu libro. No lo puedo sacar. Ahorita lo agarro. Dame un segundo porque ni tengo esto. ¿Quién sabe cuánto hay aquí? Quizás $15, pero algo es algo. Ok, vamos a buscar. Oh, mira, Pop Shelf, right there. No sé dónde está. Mira, Men Warehouse. Quizás ahí donde venden trajes. Sí, trajes. Oh, sí, it is. Sí, I know my things. Sí, yo sí conozco. Aunque nunca en mi vida he ido. Ay, mucho tráfico. Taque atrás. TJ Maxx. Ok, ahí esta caja. Le voy a llenar cositas adentro para el Día de Madres. A ver qué hallo. Aquí ando en la área de belleza. Y no sé qué agarrarle. Pero ahí voy a buscar. Porque la verdad ella es como de facial y todo eso. No le gusta así como dulce, nada de eso. Entonces, a ver qué hallo. Ok, encontré mascarillas. No sé cuál agarrarle. Ok, yo siento que esto está bonito. Creo que lo voy a tener que sacar de la cajita y acomodarlo. Mire esto, cómo está bonito. Mira. Ok, pensé como que esta pijama, para que estemos coordinados con el color de la caja / rosita, una pijama, una mascarilla, uña. ¿Qué más? Vamos a ver si hallamos algo para que coma cháchara mientras está haciéndose su día de spa. Ok, olvida todo eso. Estaba pensando un vaso de vino y comprarle su vino favorito. Una buena idea. Mira. Pero hay varios vasitos que están bien bonitos. Mira. Voy a ver si como que estoy entre este vaso de vino,
Decidí agarrarle los dos porque los dos están hermosos. Ok, ya terminé. Agarré un cuadro, un humidifier, mira, para que se relaje. Y ahorita voy a decirle a mi esposo si pasamos a la Food Lion y a CVS para comprarle su vino y imprimir una foto para agregarlo aquí. Ahora sí, ya está pesadito de cositas. Ok, mira. Y el vino que le gusta. Ok, miren. Look. Yo sí lo hago, como lo hago con lo de usted. ¡Ah, mira qué bonita! ¿Es para mí? Sí. No, para mi otra madre. Bueno, pues como ella también es mamá. Come on, acércate. No muerde. No, yo sé. Mira aquí es que me llamó la atención. ¡Qué bonita! Mira. Mateo, suelta a tu madre. Con mi vino. Ujú, ¡Qué chingón! ¿Y este también? ujú. Le dije que no anduvieran gastando. Esta, mira. Este daña la foto. ¿Tu cara? Qué bonita foto, ¿ves? Wow, de... Mascarilla. Ajá, mascarilla de Siéntate aquí. arroz. Tiene variedades. Colágeno, rosas, limón. ¿Ay? ¡Ay, está bonita! Es una pijama. Ay. Mira, mami. Es para mí. Pero mira, Mi amor. Es como un aromatizante. Ay, está bonito, ¿eh? Mi uña. Salí toda. oh, ¿tus uñas? Ah, ¿tus uñas? ¿Qué dijiste? Te digo, van a salir mis uñas aquí, pero mira, ya tengo uñas, mami. Mira la cría. Le digo que con ese color, Mateo se ve más blanco todavía. La verdad que sí. Me gusta también. Mira qué bonito. ¿Cómo es? Estos son los olores. Trata de. Si no nos vamos hasta que nos acabemos la mano. ¿Y cómo me voy a ir? No nos vamos. Si nos acabamos la margarita, no nos vamos a ir. Mira. Y mi bracísimo así. Ay, no, Britney. Así, mi brazo. No, Britney. No, Britney. Britney. No, Britney. No, es que no puedo. Sí puedes. Para sentarme a la taza, Keila. Pero tienes que poder. No. Ya aprendí. Ya aprendí. ¿Qué estamos haciendo? Te voy a enseñar cómo hacerlo. Para que sea la. Y le ponga su churrito así. No, pensé Me pegó como una leña. Una leña. Me pegó como una leña. Eduardo, tienes que saber respetar a tu tía, ¿eh? A la tía. Britney, solo te pido que nos
su vasito. Llorando aquí, ¿no? El humo, pues. Ya parece que estamos en una serie de La Rosa de Guadalupe. No, el de las Kardashian en pobreza. Yo utilicé esto. Cuidado, cuidado, porque atrás de ti hay un tanque también. Luna, ven para acá. Luna. Güey, parece que te tengo que echar 40 por 40. Mira, Hola. le pones. Y le haces. Mira la otra comida. ¿Te gustó? Pero se muerde. Cuando uno haga así. Britney, ¿Quieres? ¿de qué hablamos este ratito? ¿Cambiamos? ¿Sí? ¿Cambiamos? A ver. ¿No? Wow. Yo sé hard as fuck. Ahorita sí ya tarde, no sé. No. Babe. Oh my goodness. Baby, casi Luna se está ahogando. Sóplalo. Wow. Qué chavo fue. Una vez he hecho yo con unas primas de México. Mami, mételo. Pero yo te amo más a ti. Te amo más a ti. Ay, sí sé que te ama. Ahorita, pues, porque estás aquí. Mira, siéntese aquí y cómase su bombón, ¿sale? Mami, a ver, enseña tu bombón. Sí, mira mi bombón. Pero ella decía, Mírame pues. peda, pero no pendeja. ¿Quiere que te ponga más para acá? Porque está calientito. Peda y ¿Sí? pendeja. Mira.